quelli che vi ringraziamo calorosamente sono intervenuti, ma puru a chissi chi non so giunti, pegiu parenti. E grazie alla collaborazione ormai pluriennale fra Sinuaria Poetarum, che mi onoro di rappresentare, e il Coro Gabriel, stasera presentiamo Benide cun megus, nella versione che abbiamo appositamente preparato con una lettura drammatizzata in lingua sarda e gallurese. Si tratta della sacra rappresentazione e morte di Gesù Cristo da un atto unico di Nino Fois, fine scrittore e poeta sassarese, che in questo periodo non sta molto bene e quindi non è potuto venire. I personaggi, Veronica Domitilla Mannu in logudorese, Gesù Stefano Arru in logudorese, Maria Carmela Arghittu in logudorese, Caifa Pierfranco Demuro in gallurese, Pedru Antonello Bazzu in logudorese, Pilatu Carmelo Mammola in gallurese, l'accusadora Lina Sias in gallurese e Maria Maddalena Elena Frau sempre in gallurese. La lettura verrà accompagnata dall'esecuzione dei brani tradizionali della Settimana Santa a cura del Coro Gabriel e del Coro Matteo Peru di Aggius. Per gentile concessione dei carissimi amici Giovanni Puggioni e Maria, Anna Maria sua sorella, Marco Montoni eseguirà il Padre Nostro in logudorese, che ricordiamo le parole sono di Anna Maria, mentre invece la musica è di Giovanni Fuggioni. Li ringraziamo ancora per questa loro squisita disponibilità e andiamo a cominciare. Prego. Ah, scusatemi, ecco una cosa importante che volevo dirvi. Chiudete gli occhi e lasciatevi trasportare dalle melodie del canto e dal mistero della parola. Una preghiera. Se possibile, vi preghiamo di non applaudire alla fine di ciascun quadro. Casomai, se ne avrete voglia, e ovviamente se lo riterrete opportuno, fatelo alla fine. Ringraziamo. Osanna filio David, benedictus qui venit in nomine Domini. cherzo 'ider su chi est cumbinende. Ma, oi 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 iscura, ma custa est un'iscuadra? E ue sun andende a cust'ora? Ello de notte andan a gherrare? Ma, cun custos soldados mi paret chi b'epat finas unu tzivile. Un'ebreu est? Oddeu! A su passu si no mi paret Giuda Iscariote! E ite bi faghet Giuda cun custa zente? Già los cherzo sighire dae tesu, gai, a pianu a pianu, in s'iscurigore, sena mi fagher bìdere. E a ue sun andende? A su monte an leadu filu. E como si sun frimmos. Ohi, coro meu, coro meu, custa ja mi paret notte mala. Ite coro malu su ch'apo. Millu s'ebreu, dae sos soldados si ch'est istrejende, e già aia rejone eo chi fit Giuda. Ahi ahi, ei cuddu est Gesus! Giuda si l'est abbratzende, 'asadu si l'at. Amigu meu, ello custu ses bennidu cun tota custa zente. E como? Ohi, ma ite est cumbinende? Sos soldados si sun acultziende a Gesus. Ma ite li cheren fagher? Sezis bessidos comente andende a leare unu bandidu cun ispadas e roccos. Donzi die fia in su Tèmpiu imparende a sa zente e non m'azis leadu. Oh, iscura, sas manos l'an presu, a ispuntone lu sun leende, che unu rebelle, e isse s'iscuru paret un'anzone. E de sos cumpanzos suos ello niunu b'at restadu, totu si che sun andados. Nono, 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 già b'at caligune, dae tesu lu sun sighende. Ma, ma ue che lu cheren giugher a Gesus custos soldados? Ah, a tzittade che lu sun giutende. E como? E como a ue che lu lean? Maraviza e timòria tenzo in coro, ma los sigo, ca non mi paret cosa 'e pagu contu. Ah, mi nd'est unu passende. Già la cherzo preguntare, a ue che lu sun leende a Gesus? Innanzi al Cunsillu Majori di li Judei, che è ora di cumprilla, chi l'ha sempri contra idda e non rispetta la legge. E nemmancu lu sabatu ch'è dì di festa. Di sabatu sana puru li malati. E cosa vi pari? È la jenti chi crede a tuttu lu chi dici. È troppu. E tannu non si sa c'ha dittu puru ch'è fiddolu di Deu. E candu mai lu fiddolu di Deu si la faci cu li piccaturi? E candu mai a lu fiddolu di Deu lu ponini menti li dimoni? E cosa ni diti? E candu mai lu fiddolu di Deu pardona puru li femminacci? E tannu no l'eti intesu, sfidendili ch'erana appitrichendi chidda femina c'aia tradutu lu maritu? No eti intesu lu chi l'ha dittu? Cal'è senza piccatu, tiri a lu primu monti, ha dittu. E ca non saria imbaratu mari a chissi paràuli. A tutti ni li so falati li petri da manu, la sapeti? E a la femmina l'ha dittu, Anda e non vi turrà più a fa lu ch'hai fattu. Comu chi fussi attuccata a iddu a pardunallu. E pro fagher bene che lu. Millachelu, millachelu a Gesus, addananti a Caifa est. Cosa ti dit tutta chista jente di te? N'aio intesu li mintoi, ma la 'oddo intendere dalla tua voce. Casseri! Ses fiddolu de mastru d'ascia, e mastru d'ascia ja ses puru tu. M'ani dittu chi paldoni li piccati. E tando la jente est picchende contra a te. Ma cassaristi tu? Faedda, faedda e torrami risposta a lu chi t'aio preguntadu. Narabilu, narabilu Gesus chi no an nudda 'e narrer. Narabilu chi tota custa zente est cunsizada male. Narabilu chi tue as nadu. Abbiada sos pòberos in ispìridu, ca insoro est su regnu de sos chelos. Abbiada sos afligidos, ca an a esser consolados. Abbiada sos masedos, ca sa terra at a esser s'erèntzia insoro. Abbiada sos chi sun famidos e sididos de giustiscia, ca at a benner sa die chi an a esser atatos. Abbiada sos miserigordiosos, ca an a agatare miserigordia. Abbiada sos puros de coro, ca an a bìdere a Deus. Abbiada sos chi tribaglian pro more de sa paghe, ca an a esser giamados sos fizos de Deus. Abbiados chi sun oprimidos pro more de sa giustiscia, ca s'an a apoderare de su regnu de sos chelos. Abbiada bois, abbiada bois cando bos an a leare a innòriu, bos an a pessighire nende fàulas, an a narrer donzi male contra de a bois pro neghe mia. Allegrade-bonde e gloriade-bonde, ca manna at a esser sa paga chi bos deghet in su regnu de sos chelos. Su pius biadu ma però ses tue, Gesus istimadu, tue, Gesus, chi non naras nudda pro ti defender. Ma no b'at remediu, no b'at remediu, non rispondet. Ti lu pregonto pa l'ultima 'orta, dimmi si ses tu l'omo chi semo ammarende. A l'amor di Deu, dimmilla, dimmi si ses tu lu Messia, lu fiddolu di Deu. Tue l'as nadu, antzis, bos apo a nàrrere chi dae como innantis azis a bìdere su Fizu de s'òmine sètzidu a dresta de Deus etotu, e l'azis a bìdere benzende subra de sas nues. Ah, ma non ne 'oddo più l'antesa, non ne 'oddo intender più di chest'omo, tando no l'et intesu jastimende. Oddeu, oddeu, Caifa si nd'istratzat sos paramentos, como ca non t'est atediadu a narrer chi li cheret lomper. Che bisognu b'est de testimone, la jastima ja l'et intesa. Ma cosa ve ne pare? Ditela 'oi la punizione pa chist'omo, ditela 'oi. La morti, la morti più. Voi inchiudata alla cruci. Alla cruci voi inchiudata. A morti. La morti più. E tando si est cussì, eo lu lasso in manu 'ostra e fetine lu chi volete. Oi, oi, iscura, in manos de cussa zente est intradu, in manu 'e sos soldados romanos, de cussa zente cudrele, chena sentidos, zente abitzada a gherrare ebbia, zente chena coro. De onzi colore nde li sun fattende, a chie lu leat a ciaffu, a chie a colpos de loru, a chie nde l'istratzat s'alba, a chie lu ruspiat in cara. A ciascu lu sun leende. Oi, Gesus, Gesus, pròpiu sos chi ti devian rispettare e onorare, sa zente tua, su pòpulu 'e Deus, pròpiu sos ischidos de sa peràula 'e Deus, pròpi'issos, mastru meu istimadu, non t'an atzetadu. O forsis non lis cumbenit a t'iscultare. Sa leze tua est sa leze 'e s'amore, de sa paridade 'e sos omines, ca totu semus fizos de Deus. E non podet atzetare s'amore, Gesus meu istimadu, chi at su coro pienu 'e. Ma e cuddu acurtzu a su fogu chi est? Mia Pedru, cuddu curtzu, Pedru est! A cara a cara cun d'una teracca est. Ma e ite si sunu nende? Già los cherzo iscultare. Oi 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 coro meu, cussa teracca l'at iscobiadu pro essere amigu 'e Gesùs. Tu sei unu di chissi. Eo, ma ite ses nende? Emmo, chi sei unu di chi di l'amichi di lu Nazarenu, ti cunnosco puru lu faeddu. Ma ite ses nende? Mi chi cuss'omine deo non lu connosco. No l'apo 'idu mai, ite nd'isco eo 'e sas cosas bostras? Pedru det aer timòria chi non leen finas a isse, cuddu curtzu. Non si bi cheret pònnere in mesu. E pro cussu est chi at nadu chi a Gesùs no lu connoschet. Si nde cheret fagher fora de su totu. E chie? Deo? Ma tue ses macca! Mi chi deo no so unu 'e issos, chie l'at bidu mai cuss'omine? De vida 'e s'anima deo cuss'omine no lu connosco! Gai at nadu Pedru, s'iscuru. Est timende chi no lu leen a isse puru cuddu coltzu. Già no bi dia chèrrere in cussos pannos. Mimì, allu b'at un'ateruna teracca, cussa est sa 'e tres. Issa puru l'at assimizadu. Tu sei unu di chissi e no ti la fi, chi ciambari. A mi lassas in pasu tue puru, na'! Galu no l'azis cumpresa chi deo no so unu 'e cussos, cun cussos no b'intro nudda. Deo no lu connosco cuss'omine, e chie l'at bidu mai? A mi lassades in pase, na'! Oi oi oi, Pedru est atediadu malamente. E puddile dêt èssere, m'est pàlfidu de intender su puddu. Tota notte in pelea est Gesùs, tota notte, como Pedru si l'est aviende a fora. E allu, e allu in sa pedrissa s'est sètzidu. Oh, iscura, est pianghende comente una criadura. Gesùs meu, Gesùs meu, donnu meu istimadu, tue ja l'ischisti, mastru 'onu, Tue già l'ischisti, chena fortza so e ne corazu, sa timòria m'at leadu, già mi l'aisti nadu chi a innantis de s'impuddile de deo essere impudadu. Chi no, no l'apo nadu, no bi l'apo fata, troppu sa timòria, sa timòria chi aia fit troppu. Omine de paga fide m'aias nadu cando che fia affunghende in sas abbas, e rìsidu ti nde ses, e aisti rejone. Aisti rejone finas cando no cheria torrare a calare sas retzas, e finas cussa 'olta m'as ammustradu chi ses su fizu 'e Deus, Gesùs meu istimadu. E cando as calmadu sas abbas abbolotadas, a proa 'e nos pèrdere fimis sa 'olta. Ma tue a sos bentos as cumandadu e los as abbarrados. E-i sas abbas si sun cumpònnidas e nois salvos semus bistados. No lu connosco, apo nadu, Gesùs meu, in unu momentu 'e debilesa, ma so siguru chi in sa bonidade tua chena contu già m'as a perdonare. Gràssias ti torro, Donnu meu, gràssias ti torro e sigo a ti pedire perdonu, Gesùs meu istimadu. Tue, Gesùs bonu chi as àpidu dolu 'e sos pecadores, Perdona a mie puru, chi apo pecadu. Oi Pedru Pedru, iscuru a tie, e propriu su puddu bi cheriat a ti nd'ischidare dae sa miseria tua. Donnu meu istimadu, de su chi nos as nadu m'ammento, bos apo a imbiare che berveghes in mesu a sos matzones. Siedas duncas abbistos che pìberas e ladinos che columbas. Pro neghe 'e sa veridade bos an a flagellare, ma no bos assuconedas. Deo però mi nde so impudadu de a tie, e pròpiu in su mamentu 'e sa suferèntzia pius manna, pròpiu cando devia istare serente solu, comente t'aia assicuradu. Gesùs meu, Gesùs meu istimadu, daemila tue sa fortza 'e ti ponner fatu finas si b'at de timire. Azis a èssere odiu pro neghe mia, nos aias nadu, Donnu meu istimadu. Già l'isco chi a ti ponner fatu est pelea manna, ma non m'apo a ismentigare chi custa est sa vida mia, sa vida 'e chie cheret acudire a su regnu tou. Gesùs meu, Gesùs meu, pius no t'apo a abbandonare. Daemila sa fortza, Donnu meu, daemila sa fortza ca so unu pecadore. E comente nos as imparadu, apo a pregare. sos chelos su nomen tuo siat santificadu Benzat a nois su regnu tuo, sa volontade tua fatta chi siat, comente in su chelu, gasi in sa terra, comente in su chelu, gasi in sa terra. Su pane nostru de onzi die da-nos-lu oe, da-nos-lu oe. Perdona a nois sos peccados nostros, comente perdonamus sos inimigos nostros, comente perdonamus sos inimigos nostros. E non lasses rùere in tentazione, ma liberanos dae onzi male. Ma liberanos dae onzi male. E como a ue che lu giughen a Gesùs? Paret chi apat leadu filu a su pretòriu romanu, chi lu cherfan dare in manos de Pilatu. E giai gai. A chelu, a chelu torra Gesùs a dananti Pilatu, como est isse chi lu devet zuigare. Palchì mi n'ait arrecatu chist'omo? Palchì l'aimo arrecatu? Ma tando no la sai ch'est dicende a tutti ch'est lu re de li Giudei? Noi la sapemo chi lu nostru re est l'imperadore romanu, lu nostru re già l'aemo, Cesare. Chistu saria lu re nostru, lu fiddolu d'un mastru d'ascia. Ma ti nni pari? Sei intendende li culpi chi ti so lampende? Non mi dii nudda. Sei un re davveru. Eo so re, ma su regnu meu no est de custu mundu. Eo chist'omo no lu cumprendo. No so cosa di. A dogna modu est un'ebreu, est unu di 'ois. E tando, giudichedilu 'ois e lachedemi in pace. Palchì mi ponit in mesu a li ostreggiare. Cosa v'entro eo in chiste cose? Noi ti l'aimo arricatu perché è nemicu di li romani. Ma tu non la sai che è insinghende a tuttu lu populu contra a voi e la jente l'è ponende in fattu? E dicende che è fiddolu di Deu e chi è un re. Eo in chist'omo no agatto nisciuna culpa pa cundannarlu. Ma è un giastimadore. Ha dittu ch'è lu fiddolu di Deu. Lu fiddolu di Deu! Aggio dittu che pal me è innotzente. A dogna modu, eo de chista cosa me ne lavo 'e mani e a me non mi circhete. Anzi, pa Pasca già la sapete che li bariglio sempre un cundannato. Ditemi, lu 'ulete chist'omu liberu pa Pasca? Chistu lu inchioda alla cruci. Barabà li bariglia a Barabba. Vulemu libbaru a Barabba. Chistu Gesù lu inchioda alla cruci. Inchiodalo alla cruci. A morti! A morti! Inchiodalo alla cruci! A morti! A morti! Non mi inculparete di la morte di chist'omu. Lu so sangu falarà innanti a noi e a nostri fiddoli. A la cruci, emu dittu, a la cruci! Inchiodalo alla cruci! A la cruci, emu dittu, a la cruci! Inchiodalo alla cruci! Purtete fillu e fetene lu chi vulete, e a me lachetemi in pace. Passioni di nostro Signore Gesù Cristu, secondo Matteo. Ponzio Pilatu, giudice romanu, Cristo ha flagellato, pal poterlo salvar. Tutto è stato vano, e la gente ha gridato. Se la condanna Sapendilo innocenti, li mani sinnallato, consignato alla gente, ma con parole pugnenti, l'aria ancora insultato. Se la crucifissa Pilatu si nd'at samunadu sas manos e l'at lassadu a fagher sos inimigos suos. Ma pròpiu isse, chi aiat s'autoridade de reconnòschere s'innotzèntzia sua, ma proite l'at lassadu in manos de custa zente? Millachelu, millachelu torra Gesùs. Oh, iscura! coronadu 'e ispinas est. Est totu insambenadu e totu lu sun agheiende. L'an presa una culunna. Mesu nudu est e lu sun adobbende cun foettes, pilotas de attarzu chi paren erittos cun sas puntas affiladas. Oddeu, oddeu, su sambene est falende a trainos e isse est sempre mudu in sa sufferentzia. Como nde l'an sensada. Una 'este ruja l'an postu e lu sun agheiende che chi esseret unu re pro buglia. Saludu su re 'e sos giudeos, sun nende, imbenujendesi a denanti sou. E allu chi che lu torran a Pilatu, mi sa ventana s'est aberta. Acò a Pilatu cun Gesùs, ambos duos paris a denanti 'e custa zente. Eccolo! Inchioda la cruci! A morti! A morti! Inchioda la cruci! A morti! A morti! Acò s'omine, at nadu Pilatu presentendelu a sa truma, e-i sa zente, Ponelu in rughe, a sa morte, a sa morte, at abboghinadu. Como s'est serrada sa ventana. Ohi, mama mia, già sa rughe tenen pronta. Ohi, cant'est manna cussa rughe! A pala bi l'an posta. E-i como? E como si sun avviende a fora. Iscuru. Non tenzo sa fortza 'e li ponner fattu, ma non mi dat coro 'e l'abbandonare. Como est pighende. Pighende est isse. A su monte che lu sun ispinghende. Totu sueradu est. Sa cara sua, cussa cara chi apo connotu serena, pronta a rier a totus, a sos malaidos, a sa zente suferente, a sos betzos, a sos piseddos. Cussa cara non s'assimizat pius. Su dolore b'est imprimidu in cussa cara. Non lu chelzo 'ider gai, non lu chelzo 'ider gai a Gesùs. M'apo a acultziare e l'apo a frobire sa cara cun custu pannutzu. Gesùs, Gesùs poveritu, frimma chi ti frobo sa cara, faghe corazu. Acunnortade-bos bois pius a prestu, acunnortade-bos bois e acunnortade a fizos bostros. A fizos bostros imparade-los su chi bos apo imparadu, chi bos cherfedas bene pari pari comente eo bos apo cherfidu 'ene. Faghide sempre sa voluntade de su Babbu soberanu chi est in sos chelos. Totu su chi pedides a Deus, pedide-bi-lu in nùmene meu, chi bo l'at a dare. Emmo, Emmo, Gesùs, già tenes rejone, a tie t'at a acunnortare s'innotzèntzia tua, chi sa passione tua siat su mèdiu pro sa salvesa nostra. Como est pighende a su monte cun sa rughe a palas, a cantu bi la faghet, tres bias est ruttu s'iscuru. E como sa rughe l'an dada a Simone su Cireneu, chi fit recuende de campagna. Isse già bi la faghet, ca già est sanu e forte. Acollos, totos duos sun arrividos in punta 'e monte, cun sos soldados romanos in fattu. E in fattu b'at una truma 'e zente. Simone ch'imbolat sa rughe in terra e si ch'istregit. A Gesùs acò che l'an iscozadu, subra 'e sa rughe l'an istèrridu e lu sun incravende a manos e a pes. Oi, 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 a ti nde paret sa tùnica a sa murra s'an giogadu? Sa rughe an fichidu! Oddeu, oddeu, àteras duas rughes an fichidu, una a un'ala e a s'àtera, e Gesùs est in mesu. Cussos duos malefadados si sun betende 'oghe pari pari, e como unu at betadu 'oghe a Gesùs. Signori meu, ammentati de me cando sarai in lu to regno. Oe totu as a èssere cun megus in sos chelos. Sa mama, poveritta. Est a pes de sa rughe, male fadada, sa mama e su discìpulu pius piseddu, s'amigu pius istimadu 'e Gesùs, su fizu 'e Zebedeu, ambos duos, Maria e Giuanne, a pes de sa rughe. Ecce lignum crucis in quo salus mundi pependit. Venite. Ecce lignum crucis in quo salus mundi pependit. Ecce lignum crucis in quo salus mundi pependit. Gesùs, coro istimadu. Gesùs in rughe incravadu. Gesùs meu sufferente. Rughefissu dae sa zente. Gesù Cristu Redentore postu in rughe pro s'amore. Frade nostru, fizu 'e Deus, istimadu 'ene meu. Mama, eallu a fizu tou. Giuanne, ealla a mama tua. Ite sidis su chi apo. Sididu 'e Gesùs meu, tenet sas laras siccas. Unu sordadu cun d'una canna li porrit un'ispugna inciuppida de aghedu. Bi l'accurtziat a laras, ma non nde cheret. Babbu meu, in sas manos tuas intrego s'ispiritu meu. Ohi, coro, coro meu, sa conca at abbasciadu. Totu est cumpridu. Gesus, Gesus meu istimadu. Senza nisciuna curpa, chistu è figliolu di Deu. Allampagoe, duos discìpulos assimizende, Nicodemu e Zuseppe d'Arimatea. S'acùrtzian a sa rughe, un'iscala b'an postu, che sun subra, e a Gesùs mortu nde falan dae sa rughe. Oh, ite dolu, ite dolu! In coa 'e sa mama l'an postu, e issa, che una criadura lu leat in bratzos suos, ninnende si l'est. Custu fizu chi tenias fit s'unicu fruttu 'e sinu. Su Nazarenu divinu ti l'ana crutzificadu. Pes e manos giai 'ittados e in costazu trafittu. Su Segnore beneitu a totu at perdonadu. Cant'est mannu su dolore in su coro de Maria. Ite trista vizilia, ite crudele destinu. No at pius sambene in sinu e ne lagrima a falare. Sos peccados de su mundu l'an cundennadu che reu. Cuss'anzone chena neu mortu est pro nos salvare. Cant'est mannu su dolore in su coro de Maria. Ite trista vizilia, ite crudele destinu. No at pius sambene in sinu e ne lagrima a falare. Cant'est mannu su dolore in su coro de Maria. Ite trista vizilia, ite crudele destinu. No at pius sambene in sinu e ne lagrima a falare. A lancalughe duos discìpulos assimizende sun Nicodemu e Zuseppe d'Arimatea. S'acùrtzian a sa rughe. Un'iscala b'an postu e sun subra. E a Gesùs mortu nde falan dae sa rughe. Oh, ite dolu! Ite dolu! In coa 'e sa mama l'an postu e issa lu leat in bratzos suos, ninnende si l'est. Fizu in bratzos mios, mortu t'an collocadu. Fizu, fizu istimadu, incravadu a sa rughe. Fizu 'e mama lughe de su mundu intreu, oi fizu, fizu meu. Fizu, fizu fiore de rosa, no, no b'andes a sa losa, fizu, chi b'at iscuru, bi 'enzo deo puru, A la cheres a mama, fizu, ses sa fiama de amore e caridade, tue pro s'umanidade sambene as derramadu, fizu, fizu, fizu istimadu, fizu 'e mama addolorida, t'apo dadu sa vida, e Zuseppe costoidu E gai no t'an bidu pro ti dare sa morte, fizu, custa est sa sorte ch'at nadu Simeone, e già teniat rejone, nende sette ispadas, già fin peraulas nadas dae unu 'etzu santu, fizu, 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 e cantu e cantu Ischiat su benidore, fizu, babbu e segnore de mama aflittida, anima pessighida dae totta custa zente, criadura innotzente. Ohi, cantu mi timia, fizu 'e s'anima mia, de t'ider flagelladu, de ispinas coronadu, fizu postu in rughe, de su mundu sa lughe. Ohi, fizu, fizu, cantu ses frittu. Oh, fizu benittu. Fizu insambenadu, fizu sacrificadu pro s'umanu errore, ohi, ohi, cantu dolore sa rughe chi m'as dadu, fizu, fizu istimadu. Nademi, sorres mias, si custas pupias si dian asciuttare, fizu, fizu de amare, fizu amadu tantu, no, non bastat su piantu a nde narrer su dolore. Fizu 'e mama amore, fizu meu traittu. Oh Gesus beneitu, fizu coro 'e mama. In coro sa fiama de dolu m'ap'allutta. Già l'as fatta sa rutta in mesu a custa zente, anima innotzente, anzone inaneddadu e ite ite m'at restadu de totas sas peleas, sas dies sas prus feas a betza ap'a trazare. Fin'a mi che interrare. Saba Mater, no. Ite dolu, ite dolu cudda coltza, ca est una santa ebbia resessit a poderare su dolore. Ohi, ohi, coltza issa, coltza issa a chie estit cussos pannos. Ei como Nicodemo e Zuseppe d'Arimatea a Gesùs l'ant collocadu in unu lentolu biancu nidu pro che lu leare a sa losa. Sa zente ponet fatu e finas Maria, sa mama, cun Giuanne a costazu b'est. Sa conca como puru in mesu a cust'iscuru devo galu incrusciare pro non m'ismentigare sa volontade 'e Deus. Ohi fizu, coro meu, Bella tue s'ispera de mirare s'aera finas s'est annuada, dami a mama s'ojada, fizu tuo 'e su velu, no mi lessas su velu in coro 'e su dolore, su tempus benidore parami in paradisu. Ohi fizu, ite accisu, fizu, serente tou in cuss'abittu nou. Fizu, dami sa manu, fizu, fizu 'e su soberanu. Belle tres dies chi sun barigadas dae cando an mortu a Gesùs. Ite làstima, coro meu! Niunu pius s'est bidu 'e sos amigos suos in giru. Si den èssere inserrados in su dolore paris cun Maria, sa mama. Cudda coltza già l'at leada sa pelea. Ma. Si non mi paret de 'idere unu fiotigheddu 'e zente falende dae su monte, est ponzende grina. A de notte est pigada a su monte custa zente. Già cherzo ischire chie b'est. Tres feminas sun e las so assimizende. Oddeu! Ma una est Maria, sa mama 'e Gesùs. S'àtera est Maria 'e Cleofa. E sa 'e tres? Sa 'e tres est Maria Madalena, pròpiu issa, sa chi est restada a pes de sa rughe cun Maria e cun Giuanne, fintzas a cando Gesùs at isalenadu s'ùrtimu alenu 'e vida. Dae sa losa nde sunt torrende. Den èssere andadas innanti a avrèschere cun sa fumenta e s'armidda pro nuscare su corpus de Gesùs. A inue sos discìpulos de Gesùs an leadu filu. Sa gianna sunt tzochende, Pedru at abertu, sas fèminas si che tzacana in boladura, paret chi epent de dare novas importantes. Sos discìpulos las inghìrian, Maria Madalena si faghet innantis. Semu turrendi da la tumba, chi ferano andati cun profumi e unguenti pa untà lu corpu di Gesù. Emu avutu a boita, fratelli mei, la tumba era boita. All'intrata v'era un angiulu chi ci ha dittu, Si seti circhendi a Gesù è turratu in vita e chici no c'è. Emu circatu a dresta e a manca e semu turrati a la tumba. In la janna l'angiulu no v'era più. V'era un omu, unu chi paria scunnisciutu, ma poi l'aggiu assumiddatu. Signori meu, aggiu pruatu a abbracciallu, ma iddu no ha vulutu. E ha dittu, cu la so voci chi mi pari di intindella in lu cori, calma e sirena. Non mi tuccheti, ancora no sogu andatu unde Babbu meu onnipotenti. Andeti però undi so li me discepuli e ditili chi sogu prontu a alzai in celi, undi v'è Babbu meu e Babbu ostru. Ma prima di partì, aiutinei a visitalli. Gai at nadu Maria Madalena, e sos discìpulos sunt totu ispantados. Ma e cuddos tres tres chie sun? A Emmaus sun andende. Unu 'e cussos est isse, Gesus est! Emmo, est isse! Imbara cun nois, Segnore, ca est interighinende. Regina Celi, Laetare, Alleluia. Ora pro nobis Deum. Alleluia. E adesso Grazie, grazie davvero anche a nome dell'autore Nino Fois e voglio interpretare questo applauso anche nei suoi confronti. Grazie davvero.